Tosabe tata Nyasaye kwana monaintwe asomo gasole romnotanya gukwana linde twasabirwe trasirte Yesu Kristo oyoromo bolyo ito. Egetabu kiabaruoti ya kabere Second Kings baruoti ya kabere isano nemo egesieli kiaye egetangani kotrimoka ake elinde twewe ninki Nyasaye aligetie tomanyasunga sora mulisi karanza ochote no korosa naba mubegete chikobibo no kolasi kaigoro litwalo sangiriro ngoli twalo kubatayimuru skobi lakini mono twasoire ekerego legokwana turamwanya Nyasaye amaskani ngakiagoteba aboroti akabere aborokiwa baba bani bagatebye Elisha. Aborokiwa baba bani bagatebye Elisha. Rora sahiga tumenyete ise yo boteneneri bwao igara kemono asituri. Rora aiga tumenyete ise yo boteneneri bwao niga beira kemono asituri. Tigatogende goika Jordan. Tigatogende goika Jordan. Na kero yomo age chumote oyoma aroro. Na kero yomo ito age chumote oyoma aroro. Erinde twagachire enyumba aroro tokomenya. Erinde twagache nyumba aroro tokomenya. Elisha akairaneria. Elisha akairaneria. Genda. Oyomo ba akamotebia. Oyomo bwabana baba bani akamotebia. Koranche ogenda monaitwe. Koranche ogenda monaitwe abasumba bao. Elisha akamoiraneria. Elisha akamoiraneria. Ningende amonainwe. Asayo akagendamo na barabwo. Asayo Elisha akagendamo na barabwo. Na ekeroba igete Jordan. Ekeroba igete Jordan. Bakageche mete. Kurende ekero yomobo alenge kogecho mote. Kurende ekero yomobo alenge kogecho mote. Egesire kegasomoka kurwa somote. Egesire kegasomoka kurwa somote. Gekagwa samache ime. Gekagwa asamache ime. Omonto lyakalera. Obe. Omonenone. Egesireke niho gyasabetwe. Kurwa somontonde. Omonto lyo Nyasaye akamubolya. Ngaikiawera. Ekero monto lya amuorogetia salia. Ekero monto yore kogeche mote aorogetia segesire kia wete. Elisha akana chegete. Agakeruta gochie imeo. Akagera egesire kelia kegacho gitengenena amache iguru. Ekagera egesire kelia kegachengenena amache iguru. Ngiga kaba Elisha kamotebia. Keimokie. Na montolia akaramboro koboko kwaye. No montolia akaramboro koboko kwaye agakeimokia. Haleluya. Magano kwanwa. Sekitabu kyabaruti ya kabere. Sano nemo oro cherriwa rutanga ni bakuru gatano na kabere. Oyo nomo ganokero yo muitamanyite. Lakini asiri kulia rero no ganomo nene bogwa kirumongi na baba mamoyo twanchete okwa eri kurwa sobo ikobwense. Haleluya. Engane mwamu eye igoreri getitwegera asiri kulia rero. Asomon wekenya morero nigegoteba pick it up. Pick it up. Asege Swahili kiokote. Asege wusi bogolia. Elisha nomo sombo Nyasaye. Oyo koreta mangana manene yogo kumia.
oyo tabwene tingo someki abakure ego rambako tieto gieke mbayo abatogo somereke Mungu ninche naye ambao tunaoitwa marehemu watarajiwa nyagosira bakore tieto gieke baganyereire maitega na bonkorandi ya Mungu ngisaru kule biyamole onde naro nyako manyanga makweli ayendi aguche onde tayo bono Elisha no mosombo Nyasaye ndaba omugano moke mumanyerisha ningo Elisha ekera abana ba Isiraeli bakurwani wesegi ekera arasaka nyumba kaye Kairongo ekero omosilia omorwotu w'Abasiria osomugambi w'Abasiria ekeragendrete kubangesegi ng'akiagucha gwita abana ba Isiraeli Elisha ekerarasaka nyumba kaye Kairongo niga kumanya otebya omorwoti amo n'abarwani esegi mobaisa gotirimbo kendereye gokinyankanda motirimbo karo mume abagetutu babang'ente abo bantu kibagotebiwa Abasamaru noyo kubatebi ningo omobani omenyetaze ebinyoro byageto gieke byabo Samaru oinero lengelisha ekero ebintu bikubangu byogosiria abana ba Nyasaye Elisha niga akorokiwa asinga entalengi gokwana one on one amonango na Nyasaye bono neru uyu ogocha kotebiwa Nyasaye tore abeirake igwa Elisha kera kwete ase oboina bwaye omuntu ndaga kwa ekera bekererwa agakuna mauge Elisha akaba moyo haleluya igoba Elisha muri kino muntu akang'asabera biyamone Elisha na wetu Nyasaye abera kebono erebwe kara kolegeto gieke na manyete Nyasaye akolegeto gieke abeira uno manyete no morogiore lakini uta etokona konyerunga no morogiore bigeto gieke ibobaro abantu bande bako watangaye pastu tatirera iniembe na rande tiasigete crusade abaro gibakamana gotumungi noyo abacha kontebinga kenda mukani omoisi oyo takabwati nonye nsobo onyo tagete kobaze kenyoleke chiwiki isatu aratikana mangana geto gieke ayoboro lakini abalei bakakonifirm bakatebanga pasta muarara ndigoro ya marumono kurakurira baro gibale binyole bikosemba totige omaye titikamba teri abalebi abatuku na Kurani nga batigo borebi twatigo bonyaka oboibi oborogi enda mwamu biremeye dini bagotanende bagoteibuye pastor manyete omonginori Guinness omonginori lero gontambo ke karonda iru motaro bakubuka ni dine lakini elisondi kozendo giege lakini ero begete kera bikia women ministry gochararia tora soro kenda kugenda aralia rogoro taligoro abundo goro baguchi nonye nae bunoriga keroyo moito no manyete mekono yago lakini neringa nkoinyori gwore onye noborogi obwato ketogendeka haleluya bone Elisha nere nigago tebuanga asaya beira kemono kwari gutwanchera keroyo moito totirimboke goti Jordan totuomote twagacherobo menyo haleluya bono bamana gutirimboka nambeyemo abana baba bani abagotomwa bagotumbalenga babere murandi someke mungeknabwe bagotumbalenga babere nonya zike nyoro ekero tudaito kurusti beza zo mheshimiwa Steve Mohaka etoko liyo morisio yomo amono monto maito kwa na siasa elinda mobeke mbyangeto kieke epokisi abantu bataite ko ikera liyongi
Elinde to amosinyalibo. Goiko montali uyo manyito okwana buya. Bona abana ababa bani abakwenda okwana mone Elisha nigo bakwenda bali balenga babere. Oyo etu assignment yo okwana tali ero okwanete. Biyamone. Twatomiro molisi Gideon yakwane bana no molisi nyakango o molisi nyakango okwana Gideon yatara gito giege atara kwana. Bone kero bakwenda Elisha igo bakwenda na uchumbe abe bamotebinga omotebi atwanjere tokolendo gieke togenda monere lakini umana komotebinga otwanjere ono bairanirana nyocho kubara ngakibona twateba atwanjere wasitogenda monango statement ki yakite ndangani onye kwegwe kebungo buye otwanjere tokolendo gieke togende na indoma na gote unga tarigo etwate bigwa anje tokore togenda monangu togenda monere bone lishoma na gote ba ngokora getoki kogenda tore naenda saba ekirogo someke bungo buya oyo mobo neregeziri yakole tokiege kia bitogete buya mone batu bali bakola bagwe koro kongo nyemenwebere abande beroka kemuntu kemanyi okorage dogieke omanyete nana bana kwa baitu na muliga mubege tiki uniform buya oyo mobwe kwa narogo kwa ndona na Agnes yokwana onye na Agnes kende ngende keke kene ngekole kende keke kene nkeyo lakini onya mukeira ekene ngekole kende keke keraro naona mungwana oyo otomuno mwesimi wa nyambati abangi namba araterete mame tima itu nsaba ke tutu kete kingi alengo bakungu bakaba missing nyomba batayo pi batayo ega aliye kubuga ye campaign nga baba omongi notera ko kipara omusaja nyambati otiketo musaja nyomba ada bakungu abanaba ya bakungu abanaba ya na bakolete njiri nga Kristo akoleke togieke obukire na bakolete njiri yogo turubanie dini pale buhango na tata omete na ugete barani na ugete nga bakungu bagatera ngumusaje nyambati na bakungu benze tali benze bakungu beti na babegete yani mondazo makochi para begete kare bikia women ministry oyo ndozo kabegete kia mama mukatoliki lakini mondazo tera ningo musaja nyamba Fredi Mulisia mukaona gotero musaja Fredi nyomba bakanga nyoru mu Tanzania mbwato toma itike kusinyomba akotero musaja nyamba ngamana kumulinga kwa manyu musaja ningi kama tainki uko kuno romo nuko leronga no musaja tebo musaja angesare oininge yes na ndoko ni famu ngajiro musaja ngote tokieki bakungwane murana muri mukabalisi abande mogotera chikwaya ekere wiki campaign manyikanite uyu mukanya gete umwana siasa na kieke yeko geranga goikatoinyoriwe setore talia segeto kieke talia sagaya bono abana baba bani oyo mobekera gocha komotebia bono omana gotrimoka pach kuna chemete karaba gochko gechemete nare kobelisha kero muntu igare gocha negesire kiango kiaye lakini oyo mo ochiro sabegeto kieke egesire ekerago tirimoka agotikona chomote liswali litangani kero yomo egesiro bwatene kiao number 1 number 2 mbuyage kolegeto giege mbuyina kere bone kero baikiralia bakaanza kona jageto kieke emete ekero bako gechemete oyo mobo egesire ke akolegeto gieke kegasomoka ekero giasomoka gekagwara lia roche maite nalgo chakobelisha eyumbuyere ine ya mpesa meta bangina bakolie network yo kuli ngwaka oyo neri denia bwato sinili denia gonza
ebinte byange teboza marumba atera binte bikongete papa ona goku kwesi miekoli ekobuga akora tegara lingana tegana ngitokieke nesi bona keroba ikeba kuna chemete oyomo oyokogecho mote nareko belisha umungwana wantingi gisiriki abule buchi wikali gocha koroboro na kinta abere telisha haleluya wikanari ndi kumubulia ekero gwatiri mboka naindi kwa maitege siriki aunkiarenge buya nkyotage chomera buya number 1 number 2 onye kwa rangege siriki goikoge tumie emeteyonzi pi ingi gwatiko ya jero motore ngara lia roche barabani ingi gwatiko nyogechera mwaka nona nomo mole na ndo gwatege siriki yango kiabande ingi kiagere baineye onye gesiriki arenge bobe ekware ko gechoma gekore ndogiege onye ko butogeta maboko ekware ko liyo motore ngare na aralia na roche lakini Elisha alikubali maswali ayo haleluya naita bantu mbale kero someta bukikia Wathesalonike ya yeri tangani inye osoma alia egesirikege 15 nemo ekero Yesu Kristo agocha kubokia bakure kero yo muito buna tuleiga ntubwata wa malaika haleluya kero yo muito nabwata bilai na ige kogera na no morogie kera bwatiwe kenyoreke ekero moko mubeka koboko mwari oyo mongare no yekwe kenyoro motigachi akwerare tali numwamwabera oyo mu malaika nyasawa tanga mubwatoke wasina chakolo gitokiege na chonjore bona ne Elisha nere tala kubwatuka bantaba baye iga kumubulia ngayege sirege yakora gento kieke kiawera abana bo mongina yunuke mwaro la sirege mongina mama kiawerere amemaliza mwendo haleluya ngakiakura orogeno rwo biyamore ngakiakura orogeno rwo iga kororo gendo ruaye mwanza kongendana iga kororo gendo ruaye mangaye korobe kobeka timbebe wi abono ngorambura tu biyamole aroje bo mama aliyo buya mama no ara eto chika ta usingora ta ndo mugano yayo kire no brandi kwa ta nende pole kwa chakoto kero ma ukura arale tata wale mabwate tukosine miaka 10 yaitire naende bakairana batanga bekoro bebe buyali bienga kielyo korango mongina abwate piousness bana ko moretere sukali beka buya okay bagambi bakatachoro rwabe kubuya rero naende mambi rwako ndo giege rwaruswa igonge familia mongina yunuke ekerege sire kyo mongina egesire yacho mokeira mutaete komenya no morembe wose mutaete komenya nebitina biyamole igombrani numbole no twale bido byao we siberia mabere bwetinyerie chabati ebine byao egentekenene omoremba somoche haleluya Padwani bale ngo yenkera buko kende kiyawate na gochimba amore como konya bono ruro momotiga no morembo ye haleluya tutete abantu mocho mwanzo tunagwanza kusukumana igwa Elisha nigo bone isomana kongoki iga koboli omuntu yo egesire yasomoka nganga iyakora gento gieke kiawera haleluya bono batikanda ababolia family mete yagule kibunge kine kyabo egesireke ebali meye ya rutete zire roki ya ariko minyokera akura omaita abantu ane mbarega agantaka sinini nago tigere kanise yo egento tokale kokonyi pastor ne kanisa lakini etundu bali abante bakaleza togiege
ebasangete roche hamo etinga hamo eke ombe merigora uri nabaregeto kieke gende kamo lakini ekanisa ero kegwata ebunga tigobo nyaka abalisi tako na kuoboa na barandi bande mwenzi mwakira atakuoboa ense twekire atago kiri ya elire tebya bandeke ndo bagenda aralia bantu barabaro kimeye kanisa singe bakuri sadaka nyingi bantu barabanyaka imeye kanisa asinge bakuri sadaka nyingi njemo nyegali ni ngora changi sadaka ni anyoko biyamole ena sarikire igore ine yangu Nyasaye njetingwa tigoronko ira bantu igorone yangu tabia banteke na magana yokore dogiege aere ngabona no tore ngomorisi yo maite na bwate getuleke nene na bwate chombe negari kura mubeko morisi omonene eringi kebe biyamole morisi dio eringi kebe kibenze kine janyo banyora tsogore dogiege asitukuragira ku nakikiagerire abana banyasaye nonyenda tata ira natogenda aralia togendenga wanoroche montanaro kuratanga tanga pakuko kumi umuntu ekenyoro kebwate tikaniso molisi freni osemia moja omuntu cha bishop bwo lero gokomogosa neke bungo kyoborogi otamago tikatoliki kawe katoliki oko gosuneke mungo kyobo nyaka ominyoka goje sidie kago terwe kyobo janji ominyoka korwe sidie oyuaka opisichi po omotie nyoyamo omondo jire chikanza irenga ona na murandi ole no moto kweboli mondo kikiamu ruseti salingi na ende bunazo ikanisa iga omana gosoka nabantu mana kwaro kana gitokieke nabantu na buabe keragu kunwa konyegerigwa omana gosokike nyoreke gimwanza gukura murandi gata no munyaka asinge cyo murandi amasomrete ke mungo kyage togege kyo munyaka bana Nyasaye bono omwana obwaba bani ekerege sire kyawa roche tachie tikominyoka igago kuro teneine ngaobe omonenone egesire kyaure roche naende nigo gyasabetwe haleluya omobori nga ikyawera omotebi no kyawa science ya igoro Elisha kuna chegete kera kuna chegete igakurutaria amachi asegesire yakore ndokieke kyawera abana banyasaye nonye namarwaire ayatubwata chinyomba chaito ntomanye tasarwete emekone togwetera aseme chiaito ntomanye tesa yakore ndogieke aserwete nitwa batangani bangina igora titiriza anekera chinet pie eneti ya leta tunaende ya rwetu musaada bagambi baite tebinyoro bakarika njana gosoki wisikesi bigwe njana ko ruswe getana omonta gosoka kurwe eneti mebunanya ni kurwe gasaranye akoringa iga okateto giege onye tiga ngakyuta agware likuba ne kiasi machikoli bono mungina nga pie na gati nyumba ya kamanenti abarogi bandogire nayo morogi omonene mana agati nyumba yeri bati mulizani na agati nyumba yeri bati bona barogi bakundigia omochando no gutagiro no netirisa mbere ko gito kiege so nyumba handi marano no gwesi bya macha abiri makobyara muntago korra danga mache to kuigwana naro musori ase chinyeni gotoka reto kiege konywa ingeme chande to goitera sama kimaita abana banyasaye ntunye manyeta asere nage kogero musao yo ekerege sire kyaguroche igama itaze byakoregento kieke ase kyagwera niga kubolibwa ngaige koreto kieke ngaikere omanagoteba nokira haleluya mumate no inwa mobe giti uniform chekwa ya banke motange te iskupata goche kwa buyamole
no ene kisuti itobegeta abalisi n'ekitai barandi abange etobatete isiko nkora erora tukura aboli abantu barenga mose twande kucheka nga pastor mbuyore ninkola to mukungu amona abana nkabani sadaka omukungu abana esadaka watanga Bwana Yesu asifiwe wake ankoronga nange to mukungu abana ne sadaka to kumanyike ntamine murandi umete mama nayo kogera na intengo specialize in a family life mame kebunge ke kwaga sometia se family life ke mukungu abana agetokieke esadaka engenjo yayo mukungu ywekerale kanisa igakore kananga muga pastor akonya la pastor ke salo monyunyunta pastor na komisi na nya gokorora onyunyunte mukana akoreki omukungu karege kone no ai musaja tali gokora kintu gieke tali gokwana lakini kare kanisa toraso kogenda omuse tomo nyasai se kuikachinga kiti na boko enda iguru lakini iguru itayondo gorogochi bono murandi atebanga ngohete mukane ne rubwate mukao oino mugako goteguruka ngohete mukane nere mukao yekogera mabero nzipi mwapasta kolet chinyeni chingia mwapasta chikolet etaini tamosi mwapasta kolet engoko mwapasta kolet yani umusajo utugete noone engoko tanya kolige na buo ye mpasa kolet ogiek ono nyegingo cha kolige na nende barangia bishop tingo tikolose kwenda giringia na mukane igeme paka wosweli kuchianga ngomorani abwate mukomuntu akusibiri pasta gento kieke omusajo abegete sati okubwanga nengondi ebekeire ngo umete ngoli engondi onyebekera ngoli enya okubwanga yanyebekira omutinyo mogima no mura umete tikatwara atebya abanteken sibyo omusajo gokoruka emechande to wetras chinga chaito nigotokore to kieke tonye manyete omosa oyeni gago tebanga maenepi egesirekiane ekenasa bete egiasomokera gaiga haleluya musomo nyasaye Elisa akanachegete kerako nachegete agakeruta asamachiguru ekerakeruta egesire kigakora gendo kieke kigatunga nona ekerege sirege omaite pasta mame yango kani intenale ko kebogori pi egete tata egete obutore egete iga orute roche ege sirege tire rogora okebwat ebindenya sato ngeto morisitani iri ebinge togo tiko bwate ege sironya kwa bwatire ngiti ekoira nane gochiroche lakini kwa imani omongwano oyo igamaitengo oyo the presence of God is with us hallelujah agakemokia lakini omuntu legidiranda naleko Elisa naleko kemokia gesirikalinga nga mwake na kero kinga po motenga minyoka lyo mwenyene naende tosabege zirelinde Elisa igakomoteria kemokia kwa imani kijana akachukua Baba Nyasaye naituna tuliga kero yo moito emechando ya ito tali morandi ogwete kunyekora emechando yao tali bana baba ogwete kunyekora emechando yao tali bana siasa bako kunyekora familia asichwiki bere chingima abantu babiri bagucha somochie wocha kubarora bono lituko lya lero ngwa kabaro kwa eli you pick it again yourselves. Mwanso bogimobo ya irumwe kabanyene. Morandia nani my young brother. Mwana litoko minyoka mwacha korra babo mino. Bono babo mino takale teto kieke. Tayo. Abana banyaruka ngocha mwane mwara mambo mino. Bono takale teto kieke. Tayo. Ekerodoli kale ukwana morogobalia. Atanga for the last 16 years. Omonginale ko endo kora teto kieke. Bale kuya oenda naenda kora teto kieke.
oirana bono takole biedo kieke tayo. We need to pick another history again. Tuancherane ngomongina baba kore gedo kieke oruro bono no koimokia obogima bwaito upya. Nage kora muroti kroyo muito aikaranse ta akikishire omongino kole gendo kieke orogendo igabana banyasaye asubo Kristo bwaito na nyoro musacho ndo watera tata ngano nsunyuntere Biblia onye togoti ngoteri bo Kristo nje tindi amaina nkamuligereri no bo Kristo butakolezo kieke tayo nambe yamo ngakiura abirie Biblia onye sunyunte omongoteri igo moroti no ni nwe family kana babu mbiye moli igo abana banyasaye kero yo moito abatwe kirasiri tukulia leo nyasaye bwobuyo bonge atokonye tomanyasege sirige ito giaso mokeire tonyara ko batoko gechoma elinde togendera subo Kristo. Haleluya. Bali ngabaga tewaso musakranga nyasaye ngakiale ngeko babuya na njekero na manyira sege sirike anega somokerete unganchere kerongorerabo ekerongo gechoma na nego kono kubwata namo naye tontiga onsire nkero torika gwakana na kale tata nyasaye pia mona singe nchobya bwao kero yo muito na nche kindo twamanyira sege sirege itoge somokerete etwasabire Kristo ekero togo kora patanisho hupya onyara kubakobo twangira suburuti bwao senyo muganda monukira keroyo mo orambaro koboko gocha skinga chaito na kubwamo na sinkeye yomongina yonuke oyobere gakorara ngonye omorembe konye toyo onyorete goitira skinguru chiao onyamarwaire kare orambaro koboko gokubwena tomaite mbale bacha abaigweto basemebere yabo Kristo rambaro koboko kwao elinde tobwena goitira siritali yao ochando monne bwe bibe oborwairo obonene obwato rusio kubwatana kati ya intwamo naye nyasaye twasabire otwabiro oborwairo obwo elinde ekeroto gwansobo gimobo ya omonene otaramo naintwe twabire ebe byaito otwariganisha uburuti bwao twasabire asitire Yesu Kristo oyoromo boryo ito. Amen.